thansa chwng jotono tabok salaiwi tongo. Phiyaba socially thansa bakhe bo wng phaidi bono nailainai. Meghalaya, अभी नॉन ट्राइबल लोग हम ट्राइबल लोग के साथ ये कर रहे हैं, देखिए, वहाँ पे हमारा एक भाई जो मारा जा चुका है, वहाँ पे देखिए, वहाँ पे रास्ता में लटक गया है। करीब रात से ये घटना हो रहा है, सरकार इसमें कोई एक्शन नहीं ले रहा है। हमारा यहाँ पे बहुत कंडीशन खराब है। Omo si thansa. Omo hai khe jodi action, omo hai khe jodi thansa kheno khoroksa ni khoroksa, omo hai khe jodi bachalai kha mane no, omo hai khe strong khe phunuk kha mane, omo hai khe tong kha mane no, kebo chwngno mungsano ungli khairok yangnai. Kebo chwngno yak tisawani, chwngno chini jati, chini Tiprasa jati no mungsa se khaiyani wansok thani no, mungsa se khaini hwnkhe no hajar bar ma wansoknai, jodi omo hai khe thansa phunuk kha mane no, omo hai khe no khoroksa ni khoroksa bachalai khe no, naidi borok bwswk dor khe strong khe no borok thansa khe wngwi phunuk. Phiyaba chwng Tiprasa no khe naiwi nailai di, chwng khe no omo hai jaga nangmani jaga o khe no isi kwrwi lai khe wngnai ha, lok lok khe nailai boni si problem ble, omo hai khe khaiwi katewi no chwng helpless khaiwi weakness khe nukjagwi no, weak khe wngwi no chwng bui bai kubuni dopha bai podre pod no khaijagwi ma tongo. Haini bagwi no chwng omo hai khe no takswk jorao kwlwgwi ma tongo. Omo hai khe se thansa mangnai, borok hai khe se thansa mangnai. Omo se socially thansa, kwrak thansa.